Akan saya bacakan sebuah puisi berjudul Bidadariku, karya Mayariska A.P. Munarfa. Puisi ini dimuat dalam buku berjudul Seruni yang diterbitkan oleh penerbit Yidija Nusantara bekerjasama dengan komunitas guru menulis. Dimuat di halaman 61-62. Bidadariku oleh Mayariska A.P. Munarfa. Tangan yang lembut tak pernah berhenti untuk menggenggam, memberikan kekuatan untuk tetap tegar. Hati yang tulus tak pernah berhenti untuk meminta, memohon segala pinta yang terbaik untuk anak-anakmu. Cahaya kasihmu tak pernah pudar, kalahkan sinar mentari, bahkan eloknya purnama. Pintu maafmu tak pernah terkunci, selalu tetap akan ada, kala anakmu ada dalam ruang kegelapan. Tak pernah letih kau bangun di sepertiga malam, tanpa ada kata mengeluh dalam hatimu, hanya untuk bersujud kepada sang pemilik alam, mengalirkan air mata untuk mendoakan yang terbaik untuk kami anakmu. Cinta tulusmu hanya untuk kami, tak pernah padam walau diterpa oleh deru angin yang kencang. Cinta kami pun hanya untukmu, walau selama ini belum dapat menunaikan kewajiban seperti pintamu. Maafkan kami jika buat air matamu pernah mengalir. Maafkan kami jika tingkah ini pernah buat kau sedih. Bukan maksud hati buat kau bersedih, juga bukan kehendak diri buat kau terluka. Doa tulusmu tetap selalu kami harap, buat kami bisa tetap berdiri setegar karang. Pinta ikhlasmu tetap kami nantikan, sehingga kami bisa bahagiakanmu suatu saat nanti.